jaynamas ómirdiń gúli. Qánekey bola alsam ata-anamnıń. Allo. Allo, jáne ne boldı, aǵa? Allo, balam. Meniń dárim de tawsılıp qalǵan eken. Qaytarsın, dári alıp qaytarsań, balam. Aǵa, úydegi bar dárilerińnen epley berse. A? Allo. Allo, siziń ákeńiz awır awhalda emlewxanaǵa tústi. Tez jetip keliń. Ne? Házir jetip baraman. Assalawma áleykum. Ne boldı? Ayırım adamlarǵa hayran qalasań. Bar waqtında ata-anasınıń qádirine jetpeydi. Papa, úydesiz be? Házir baraman. Raxmetler aytayın qolıńnan uslap, shámenzar baǵlarǵa kireyin baslap. Dúnyanıń islerin bir shetke taslap, ulıń bop turayın bir hadal ulıń. Raxmetler aytayın qolıńnan uslap, shámenzar baǵlarǵa kireyin baslap. Dúnyanıń islerin bir shetke taslap, ulıń bop turayın bir hadal ulıń. Bir hadal ulıń. Janıńnan keshseń de arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Janıńnan keshseń de arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Kórsetiwimizdiń qáwenderi, jáne bir márte esletip ótemiz, Moyka Market jámáátine óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Ázizler, biz dawam etemiz. Men sizlerdi jaqsı kóremen. Gezektegi miyman Shahlo ismli qarındasımız. Xosh kelipsiz. Assalawma áleykum. Xosh kelipsiz. Raxmet. Qıynalmay keldińiz ba? Kún suwıq emes pa? Yoq. Ózińiz haqqıńızda qısqasha tanıstırıp ótseńiz. Men Qurbaniyazova Shaxlobanu, 2002-jılman, Kegeyli rayonında tuwıldım. Demek, Shaxlobanu, e? Shańaraqta neshe adam turasız? Altı. Kim, kim? Mamam, papam, eki sestram, men, bratishkam. Jaqsı. Demek, ata-anańız, eki ájapańız, siz, inińiz hám eki inińiz, e? Yaq, bir inim, eki ájapam. Bir inińiz, demek, tórt perzentsiz. Awa. Jaqsı eken. Kórsetiwimiz haqqında qısqasha xabarıńız bar shıǵar, e? Awa. Kórsetiwimizde tiykarınan sol ata-ana haqqında, tuwısqanlar haqqında sóylesemiz. Birinshi odan burın Shaxlobanudıń balalıǵı haqqında sóylesemiz. Balalıǵıńız házir qalay ótti? Kishkentay dáwirlerińiz. Erke boldıńız ba, qanday? Qattı erke boldım. Házir hám erkesiz be? Házir hám. Sizden keyingi inińiz hám erke me? Awa. Mendey emes, biraq. Siz dım erkesiz. Dım erkesimen. Nege? Bilmeymen. Erkeletip taslaǵan. Demek, kimge kóbirek erkeleysiz yamasa sizdi kim kóbirek erkeletedi? Mamam. Shaxlobanudı qısqartıp ne dep shaqıradı úyde? Shóje, Shójexan dep shaqıradı. Shójexan nege? Qáynim, siz kishkentayımnan sap-sarı bolǵanım ushın shójege uqsatadı. Házirgi kúnge deyin hám shóje dep shaqıradı? Házirgi kúnge deyin. Hámmesi? Hámmesi. Sizge ol qolaysızlıq tuwdırmay ma? Yaq. Doslarıńız ne? Doslarım Shaxlo. Biraq Shaxlobanu dep aytpay ma? Yaq, aytpaydı. Demek, sáwbetimizdi onda baslay bereyik, ya? Baqlap otqanıńızdan sezdim. Siz hám sezgen shıǵarsız ózi. birinshi sorawdı ákege bolǵan balanıń túsinigi haqqında baslayman da. Sizdiń hám sol qatarda áke degen kim degen soraw menen sizge múrájat etpekshimen. Áke súyengen tawımız, asqar tawım. Tartınbań, tartınbań. Ne isengen adam. Ákeńiz be? Siziń idealıńızdaǵı adam, ya, ákeńiz. Ana ne? Ana kim? Barlıǵım. Anańız, barlıǵıńız. Húrmetli doslar, sonı aytıp ótiwimiz orınlı, Shaxlubanu qarındasımız kórsetiwge kelmesten aldın, kórsetiwge kelgennen keyin hám efir sırtında ata-anasınıń házir xızmet saparında ekenin ayttı, olardı saǵınǵanın ayttı, olardı kórmegenine mine jıldan asqanın ayttı. Sonday bir xızmet saparında eken házirde sırt elde, solarǵa bolǵan saǵınıshın, olarǵa bolǵan muhabbatın, olarǵa bolǵan júregindegi tolǵanısların aytıw ushın kelip otırıptı. Demek, házir keshirim soraymız siziń kózlerińizdi jaslatqanımız ushın, Shaxlubanu, biraq degen menen olardı qáytip saǵındıńız házir? Qattı saǵındım. Sóz benen jetkerip bere almayman. Saǵınıshıńızdı qalay basasız? Jılayman. Jılayman. A, biraq sol Telegram tarmaǵında yamasa sol WhatsApp sociallıq nelerde xabarlasıp turatuǵın shıǵarsız, ya, tez? Kúnde. Kúnde. Biraq báribir hám kórmegennen keyin, ya? Awa. Sol jaqta júrip hám erkelete ma sizdi? Awa. Shóje dep. Azanda zvondap oyatadı, erkeletip. Tura ǵoy. Awa. Demek, húrmetli doslar, mine házir biziń qarındasımız aytıp atırıptı, shańaraqta erkemen dep atırıptı. Házir, demek, olarǵa bolǵan saǵınıshıńızdı, olarǵa bolǵan muhabbatıńızdı, kameranı sizge beremiz, siz olarǵa aytsańız boladı. Házir aljaspasam, tuwrıdan-tuwrı efirde tamashalap otqan shıǵar, ya? YouTube tarmaǵında, ya? Awa. Asıqpay. Mama. Seni qattı saǵındım. Meniń barlıǵımsań. Bul gáplerdi hesh qashan aytpaǵan bolsam da, báribir jaqsı kóremen, saǵınaman. Aytqanıńdı qılmaǵan waqıtlarımda keshirim soramayman ulıwma. Nege? Erkesiz de siz. Keshirim soray almayman. Sonıń barlıǵı ushın meni keshiriń. Men sizlerdi jaqsı kóremen. Jáne? Aytıń, aytıń, ishińizdegilerdiń bárin aytıń. Efirden paydalanıń. Sizge zor imkaniyat. Usı waqıtqa deyin hesh qashan saǵınǵanımdı, jaqsı kóretinimdi mamam, papam menen ekewine aytpaǵanman ulıwma. Biledi, biraq aytpasam da men qanday ekenimdi, báribir saǵınıp jaqsı kóretinimdi, biraq hesh qashan sóz benen aytpaǵanman. Nege? Ayta almayman. Nege? Olar ózińizdiń ata-anańız, nege aytpaysız? Onda aytıń házir. Papańızǵa aytıń. Mama, papa, men sizlerdi qattı jaqsı kóremen. Aldında aman júriń hárdayım. Bizlerdi de, bizlerdiń keleshegimizdi de sol shet elde jumıs islep júripsiz. Barıńız ushın raxmet. Men sizlerdi jaqsı kóremen. Tuwısqanlarıńız? Asıqpań, asıqpań. Tuwısqanlarım. Ayta beriń. Úyde ashpam menen kóp urısaman. Oǵan ulıwma aytpaǵanman. Juldız, qáytip urıssam da, qáytip aytqanın qılmasam da, báribir seni jaqsı kóremen. Demek, Juldız, ashpańız, e? Juldız, esittińiz ǵo. Siz benen sol gáp tartısıp qalǵan waqıtta, mine, aytıp atırıptı, qaytıp urısıp qalsaq ta deydi, negizi seni jaqsı kóremen dep atırıptı. Ózi tuwısqanshılıq, bawırmanshılıq júrekte. Mine, Shaxlobanu aytıp atırıptı, men ata-anama usı waqıtqa deyin aytıp kórmediń ǵoy, jaqsı kóremen dep. Yaq. Birinshi márte aytıw. Efir. Onda, demek, siziń júregińizdegi sózlerdi biz óz mánziline jetkergen bolsaq, biz bunnan quwanıshlımız. Házir rası sizge kóp sorawlar berip, sizdi sorawlarǵa kómip taslaǵım kelip turǵan joq, sebebi sezip atqan bolsańız, házir mine jılap, ózi qısılıp zorǵa otırıptı. Házir sonıń ushın sálemler bolsa jollasańız boladı. Meni kórip atqan qaraqalpaq xalqıma, bársheńizge assalawma áleykum. Barlıǵıńızdı men jaqsı kóremen. Sonıń ishinde eń jaqsı kóretin dostım, aǵayinim, ashpam Aygúl, Aygúl Pegas. Qattı jaqsı kóremen. Aytıń, aytıń. Meniń sırlasım. Bárin jaqsı kóremen. Men jaqsı kórgen adam barlıǵın jaqsı kóremen. Demek, húrmetli doslar, qádirli tamashagóyler, sizler de keliń, ata-anańızdı, tuwısqanlarıńızdı, mine, dosların jaqsı kóretinin aytıp atır. Sizler de kelip, ózińizdiń jaqsı kóretin insanlarıńızǵa bolǵan bar mehrińizdi, itibarıńızdı kelip bildirip ketiń. Shaxlobanu, sizge tabıslar tileymiz. Raxmet. Aman-saw júriń, ata-anańız aman-saw tezirek kelsin, solardıń qushaǵına atılıń, olardı qattı qushaqlap, jaqsı kóretinińizdi aytıń, kelgennen keyin hám. Quda qálese. Sizge tabıslar tileymiz. Raxmet. Ómir jolıńızda hesh qashan súrnikpeń, eń baxıtlı qızlardıń biri bolıp júriń. Raxmet. Sizdi kórsek, hámiyshe kúlemiz, sizdi kórsek, quwanamız. Sonday kórgen waqıtta kózdi quwantqanday bir jaqsı, súykimli qarındaslarımızdıń biri bolıp júre beriń. Húrmetli teletamashagóyler, biziń kórsetiwimizdiń qáwenderi Moyka Market jámááti. Sonı aytıp ótiwimiz orınlı, 91 kodı menen 266 94 94 telefon nomerine qońıraw qılıń, qáleseńiz Telegram mánziline xabarlasıń, biz benen baylanısqa shıǵıń hám sizler de biziń kórsetiwimizdiń miymanı bolıń. Bizden alıslaspań, ATV menen birge bolıń, awırmań, aman júriń. Men sizlerdi jaqsı kóremen.